Kata penaruh ku bas kebaktin malam Natal. Turang senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Adi i bas minggu-minggu Advent si lepas, kita enggo ersikap ngalo-ngalo ketubuhen Tuhan Jesus, e maka i bas berngi enda reh me Tuhan ku doni enda. I bas keteruken ukurna, atena tading i tengah-tengahta, ringan i bas pusuh ras perukurenta. Mari dage sipesikap pusuh ukurta jadi ingan tubuh Jesus Kristus. Mari dage kita ersembah arah ende-endenta si ibabai song leader ras pemusikta. Sendah jumpa kita wari raya e, peringatan tubuh Tuhan Yesus e. Rusur dahin kita manusia e, keliahen kap e. Termulia me Tuhanta, sipuji me gelarNa. Perdame Dibata, Tuhan Yesus kap e. Mari kita ku Betlehem, muji Bapa man Tuhanta Yesus e. Tuhan si perkuah e, Dibata Bapa e. Termulia me Tuhanta, sipuji me gelarNa. Perdame Dibata, Tuhan Yesus kap e. I bas gelar Dibata si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si tubuh guna kiniulin doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu pusuhta guna jumpa ras Tuhan. Perkuah ate ras dame si rehna idur Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Yesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsaNa i bas dosa-dosa nari. Matius 1 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, rende kita ipandu song leader ras organis. pengarapen manusia nandangi ketubuhen Tuhan. I bas berngina i ja Yesus tubuh, melala kal anak kuta Betlehem si la meteh kerna ketubuhen Tuhan Yesus. Manusia kuskas ibahan perbebenna. Picet kal kesibuken i bas mperjuangken ketenengen nggeluh. Piah lanai lit ingan guna ketubuhen Yesus. Amin bage gia, Tuhan Yesus labo surut i bas nehken keleng ateNa nandangi manusia. O Tuhan, idahndu kap kote ras kelepaken kami. Daramilah kami, i bas kami lalar ibahan sura-sura kami. Dahilah kami, tupung pendahin kami nirangken kami ras Kam. Rehlah Kam, Tuhan, tubuhlah Kam i bas pusuh kami. Ras kita rende i bas ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata, ipandu pemusik ras organ, pemusik ras song leader. Kam kerina si tek mari, si Rajana puji, pedas min kerina ku Betlehem. Nalana tubuh man Tuhanta, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. O Raja mulia, si jujur Kam kerina, la mela Kam kundul i bas ampung. Kam o Dibata mula-mula nari, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Berita kerna kerehen Dibata. Aku me Raja Dame si reh man bandu, guna nampati ras mulahi kam i bas kerina kesusahenndu. Ernalemlah kam man bangku, ola susahi bandu alu dahin-dahin si la penting. Tapi ayakilah kai si ngena ateku. Aku me penampatndu, si mereken ketenengen man bandu. Amin. Mari sisagani lilin Natalta, tandana kita ngaloken ketubuhen Yesus e. Janah ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 135 ayat 1 seh 3. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Titus 2 ayat 1 seh 15. Bagenda Kata Dibata. Pengajaren si tuhu-tuhu. Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni. Gelah nggeluh kita engkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen si nalsal Dibatanta si mbelin ras si engkelini kita, Yesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita. Lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa. Jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Si barem pengogenta si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Shalom, salam damai sejahtera bagi kita semua. Saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan yang jadi renungan kita pada hari ini diambil dari Yesaya 9 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-6. Berkata demikian, "Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Engkau telah menimbulkan banyak sorak-sorak dan sukacita yang besar. Mereka telah bersukacita di hadapan-Mu, seperti sukacita di waktu panen, seperti orang bersorak-sorak di waktu membagi-bagi jarahan. Sebab kuk yang menekannya dan gandar di atas bahunya, serta tongkat si penindas telah Kau patahkan, seperti pada hari kekalahan Midian. Sebab setiap sepatu tentara yang berderap-derap dan setiap jubah yang berlumuran darah akan menjadi umpan api. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebut orang Penasihat Ajaib, Allah yang Perkasa, Bapa yang Kekal, Raja Damai. Besar kekuasaannya, dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas takhta Daud dan di dalam kerajaannya, karena Ia mendasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran dari sekarang sampai selama-lamanya. Kecemburuan Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Amin. Sedemikian jauh firman Tuhan yang jadi renungan kita pada hari ini. Saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, sampai saat ini kita sudah melewati masa pandemi selama berbulan-bulan. Kita melewati pandemi kurang lebih sejak bulan Maret 2020. Semua serba terbatas dan tidak ada yang boleh berada dalam kerumunan. Ketika aktivitas harus dilakukan di dalam rumah, harus ada protokol kesehatan yang ditetapkan, dan bagi yang berpergian atau melakukan tugas-tugas khusus, harus melewati tahapan rapid atau harus swab, yang mungkin bagi sebagian orang akan membuat sangat tersiksa, bagaikan ditindas oleh keadaan. Hal-hal yang terbilang tidak biasa itu dimaksudkan untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19. Walau kita sudah masuk kepada tahap atau masa new normal, tetapi hingga hari ini kita menunggu vaksin agar bisa beraktivitas seperti semula. Kita masih menunggu agar Tuhan memulihkan keadaan kita yang sempat membuat kita takut dan cemas. Bagi orang yang berada dalam tekanan, berita kelepasan itu menjadi berita yang dinanti-nantikan. Tidak ada yang lebih menggembirakan bagi orang yang berada dalam tekanan, dalam penindasan, selain kebebasan dan kemerdekaan. Bila ada pilihan-pilihan lain selain kebebasan, sudah dapat dipastikan umat pasti memilih untuk bebas. Tak ada orang yang bertahan hidup dalam penindasan. Penindasan akan membuat kehidupan tidak berkembang. Ada keterhambatan, serba dibatasi, serba diawasi oleh para penindas. Terlepasnya kehidupan dari berbagai ikatan-ikatan yang membelenggu adalah sebuah mimpi indah bagi umat. Hal inilah yang dinubuatkan oleh Nabi Yesaya untuk orang-orang Yahudi yang dibuang ke Babel. Menjadi perenungan kita pada hari ini, pada malam Natal ini, bahwa karya Yesaya sebagai seorang nabi dimulai ketika ia menerima penglihatan dari Tuhan di dalam Bait Allah. Bagian ini diawali dengan ungkapan janji di ayat 23. Tetapi tidak selamanya ada kesuraman untuk negeri yang terhimpit itu. Kalau dahulu Tuhan merendahkan tanah Zebulon dan tanah Naftali, maka di kemudian hari Ia akan memuliakan jalan ke laut, daerah seberang Sungai Yordan. Zebulon dan Naftali adalah dua suku Israel Utara yang pada tahun 733 sebelum Masehi, Raja Asyur Tiglat Pileser pernah menjadikan tanah mereka sebagai wilayah Asyur. Orang-orang tinggal diancam dan ditawan oleh Asyur. Keadaan ini membuat umat tidak bebas, tertekan, dan menderita. Nabi Yesaya datang dengan seruan yang sangat melegakan. Bangsa yang berjalan di dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Kalau selama ini umat berada dalam penindasan, bagaikan berada dalam kegelapan, ada keterbatasan, tidak dapat menghirup udara bebas, ditekan, diancam. Kemudian terdengarlah seruan Tuhan bagi umat-Nya, bahwa mereka akan melihat terang yang besar. Bagi yang hidup bagai di lembah kekelaman, serba sulit, maka terang akan bersinar di atas mereka. Ungkapan yang simbolik ini berarti mereka melihat kekuasaan Tuhan yang membawa mereka keluar dari kegelapan dan masuk ke dalam terang. Ada tanda kepedulian Tuhan yang besar kepada umat-Nya, dan orang yang percaya kepada Tuhan tidak akan pernah lepas dari pergumulan hidup, karena pergumulan adalah bagian dari kehidupan. Bisa datang silih berganti dalam berbagai bentuk. Datangnya pun kadang-kadang tidak terduga. Pergumulan itu seperti badai yang menggoncangkan. Apakah saat itu kita angkat tangan untuk menyerah atau angkat tangan menyerahkan segalanya ke dalam tangan Tuhan? Saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, orang yang percaya pasti angkat tangan dan menyerahkannya kepada Tuhan, supaya Tuhan bertindak seperti pengalaman umat ketika zaman Nabi Yesaya ini. Ketika mereka dalam tekanan di pembuangan, ada berita yang menggembirakan, lalu ada kabar keselamatan bahwa gelap akan berganti menjadi terang. Saudara-saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus, keadaan yang sulit akan berubah. Karena dalam ayat 2 dikatakan, "Engkau telah menimbulkan banyak sorak-sorak dan sukacita yang besar. Mereka telah bersukacita di hadapan-Mu, seperti sukacita pada waktu panen, seperti sorak-sorak di waktu membagi jarahan." Siapa yang tidak bersukacita jika harapannya bebas akan terkabul? Siapa yang tidak bersukacita jika tekanan yang selama ini membuatnya menderita akan diangkat? Siapakah yang tidak bersukacita jika ada sakit penyakit dalam tubuhnya akan segera sembuh? Tentu, sukacita yang dialami akan sangat luar biasa. Tetapi bersukacitalah karena Tuhan yang menolong. Bersukacita di dalam Tuhan. Jangan sampai sukacita itu tidak sempurna karena kita hanya terpusat kepada kesombongan manusia. Terbebasnya kita dari pergumulan yang besar seringkali membuat kita tersandung untuk memuji diri dan kualitas iman kita daripada memuji mempermuliakan Tuhan yang telah melakukan perkara yang besar, dan sukacita kita harus diletakkan dalam pujian dan penyembahan kepada Tuhan yang telah melakukan segalanya yang terlihat tidak mungkin menjadi mungkin. Tuhan dapat mengerjakan berbagai perkara yang tidak ada dalam rancangan manusia sekalipun. Mungkin bangsa Israel sempat berpikir bahwa Tuhan meninggalkan mereka. Karena kadang memang sebagai manusia, ketika kita bergumul dan ketika kita seperti tidak menemukan jalan keluar, kita mulai berpikir negatif kepada sesama dan kepada Tuhan. Padahal, waktu kita bukanlah waktu Tuhan. Karena akan ada waktunya Tuhan membebaskan kita dari persoalan itu. Dalam renungan kita mengatakan, "Kuk yang menekan, gandar yang di atas bahu, tongkat adalah simbol-simbol tekanan manusia." Dan dalam renungan kita dikatakan, semua telah dipatahkan. Tuhan telah mematahkan semua yang menindas, semua yang menekan, semua yang menyebabkan umat menderita. Apa yang dibanggakan manusia, seperti sepatu tentara, jubah, semua akan dilenyapkan oleh api, karena semua tidak ada gunanya di hadapan Tuhan. Tidak ada lagi yang menakutkan, tidak ada lagi yang menggentarkan, sebab Tuhan hadir di tengah dunia untuk membebaskan. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita. Lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan Orang Penasihat Ajaib, Allah yang Perkasa, Bapa yang Kekal, Raja Damai. Inilah nubuat yang mendatangkan sukacita yang besar, bahwa akan hadir seorang penyelamat dari keturunan Daud. Pada malam Natal ini, saudara-saudari yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus, kiranya cahaya lilin yang menjadi simbol terang yang sesungguhnya terus menerangi hati kita yang gelap. Mungkin karena persoalan, mungkin karena tekanan, mungkin karena penyakit, sehingga terang itu akan memulihkan hubungan yang retak dengan sesama. Terang itu akan menenteramkan hati kita. Terang itu akan menguatkan tubuh kita. Dan kedatangan Raja Damai yang kita rayakan itu mendorong kita menjadi pembawa damai yang membebaskan. Dan perayaan Natal yang akan segera kita sambut bukan hanya sekedar perayaan, bukan hanya sebuah kebiasaan, tetapi membawa sukacita dan damai sejahtera dalam kehidupan beriman, dalam relasi kita dengan Tuhan dan sesama kita. Selamat menyambut Natal. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Gundari paksana maka ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Iherta ngendesken persembahenta, rende kita ibabai organis ras song leader. Bas inasa tinepana. Mari dage ras-ras kita ertoto pertoton persembahen ras syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i ja enggo itemaniNdu kegeluhen kami seh ku bas jam paksa enda. Ertoto kami kerna persembahen si enggo ndai ipepulung kami. Enda pe Dibata tetap si masu-masu persembahen enda, gelah banci ipakeken kami guna pelayanan gereja Tuhan, jenari banci tetap arah e terpuji gelarNdu, Bapa. Jenari Tuhan si tading pe i bas kami, Dibata si masu-masusa, janah tetap ipasu-pasu Tuhan kami, gelah banci i bas wari-wari si reh enda reh beluhna kami mindo, kami mere man Tuhan. Jenari Tuhan, ertoto kami kerna kesehaten kerina perpulungenNdu i bas GBKP Padang enda. Dibata tetap si masu-masu kerina perpulungenNdu, gelah banci sehat-sehat mejuah-juah kerina anak-anakNdu, Tuhan. I bas ndalani wari-warina, i bas pendahinna, Dibata si nemani, Dibata si ngajari, gelah i bas jabu pe banci ersada arih antara nande ras bapa, rikut pe ras anak-anak Tuhan, gelah banci jabu-jabu kami jadi jabu-jabu si erkemalangen man Tuhan. Anak-anak kami si ndeher ras si ndauh i bas ingan enda nari, Dibata si masu-masusa, adi ia sangana lit i bas ujian, i bas perkuliahna, Dibata si mereken man bana kepentaren si rehna bas Tuhan nari, gelah banci kari ia ndatken nilai si mehuli si rehna i bas Tuhan nari. Jaga kawali anak-anak kami, Tuhan, i bas pergaulenna. Tetap min ia erpengarapen man baNdu, janah tetap itegu-tegu Tuhan anak-anak kami kerina. Adi lit perbeben i bas kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan, Dibata si mereken serpang pulah, Dibata si ngajari dingen si ngelayasi ukur kami, gelah arah perbeben e tetap paguh kiniteken kami man Tuhan, janah kami yakin ras percaya maka rencana Tuhan pasti indah man kami kerina, terlebih-lebih pe ku tengah jabu kami sekalak-sekalak. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Persadan man Dibata, perpadanen man Dibata. O turang ras senina, Tuhan Yesus setia kap. Keleng ateNa la pernah ngadi ibahan dosa manusia. I bas berngi enda nggit nge kita ngaloken ketubuhen Yesus i bas pusuhta? Nggit nge kita mereken dirindu, nggit nge kita mereken dirinta jadi pasu-pasu bagi Yesus enggo mereken diriNa man banta? I bas kita mpeteguhi perpadanen man Dibata, rende kita ipandu song leader ras organis. Rusur kap doni. Ertoto kita bagi pertoton si enggo iajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i durus si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dage alokenlah ketubuhen Kristus e i bas pusuhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawal Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Wish you.